rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 517. Iha momentu ida-ne'e, ha'u atu hakarak husik hela ba ita-boot sira reflesaun badak kona-ba imi mak masin rai nian no naroman mundu nian, hodi hanoin fila fali vizita Santu Padre João Paulo II iha rai doben Timor, iha loron 12 fulan Outubru, tinan 1989 liubá. Santu Padre João Paulo II ko'alia mai ita liafuan kmanek ida-ne'e, sai hanesan programa ida ba ita sarani sira-nia moris. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Se ita reflete didi'ak, iha tinan 34 liubá, wainhira Santu Padre João Paulo II tau ain iha ita-nia rain, iha Tasi-Tolu, hodi ko'alia ba ita hotu, timoroan tomak, mensajen furak ida-ne'e: Sai sasin Kristu nian, sai sasin Maromak nian. Ita mak masin, no ita mak naroman. Se ha'u dehan ita mak masin, ita-boot sira hanoin kedas. Se ai-han ruma mak ita han, la iha sabór tanba ita la tau masin. Se nune'e, ita-nia moris oinsá? Se ita nu'udar masin, ita fó sabór ba buat ruma. Fó sabór di'ak ba ita-nia moris no mós ba ema seluk ninia moris mós. Ita mak naroman. Tebes, ita ne'e sai naroman ba ema seluk? Ka ita sai nakukun? Ita halo buat hotu sai malahuk, sai metan, la furak, la atrai buat ida. Maibé se ita hatene katak ita ne'e naroman, ita dada ema barak atu to'o ba naroman rohan-laek. Se nune'e, ita tenke halo naroman nabilan iha ema hotu nia oin. Atu wainhira ema haree ita-nia hahalok sira, hahalok di'ak, ita-nia liafuan, ita ninia hakarak sira, ema hana'i no hahi'i Aman Maromak iha lalehan. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ita hamanas ita-nia fuan ho Na'i Maromak nia futar liafuan, se nune'e ita haklean di'ak liután Santu Padre nia liafuan mai ita. Santu boot, Santu Kreda Katólika nian, nia husik hela mai ita lembransa lubuk ida. Tinan barak ona, ita timoroan sira presiza haklean ita-nia moris ho liafuan hirak ne'e. Santu Padre rasik mak husik ba ita ho finalidade ida, katak timoroan hotu aprende atu sai naroman ba malu, no atu fó sabór di'ak ba malu, hanesan masin no naroman mundu nian. Pontu seluk, se ita hakarak sai masin no Naroman Mundu nian, ita presiza tau ba ita-nia vida prátika moris loroloron nian atitude haraik an. Haraik an ne'e importante liu. Só ema ne'ebé haraik an mak bele tama ba reinu lalehan. Na'i Maromak la fihir ema loko an sira. Na'i Maromak bolu no hakarak ema haraik an sira. Haraik an hodi sai sasin Maromak nian iha mundu, iha ita-nia rain, iha ita-nia família, iha ita-nia parókia, iha ita-nia eskola, no iha fatin hotu-hotu ne'ebé ita bele to'o ba. Haraik an halo ita habelun ho Maromak no habelun ho ema hotu. Iha rai Timor, iha kreda, iha nasaun, iha família, no iha fatin hotu, ita lori mensajen Santu Padre nian, São João Paulo II, sai masin no naroman mundu nian. Ha'u foin dehan katak, ita-nia hahalok hirak ne'e hotu atu fó de'it glória ba Na'i Maromak. Katak liuhosi ita-nia maun-alin sira, no mós liuhosi ita-nia moris loroloron nian, ita-nia hahalok, ita-nia liafuan, la'ós atu ema gaba ita, ema basa liman ba ita, ema haksolok ho ita, maibé atu ema bele dehan katak, ha'u haree Maromak liuhosi ema ida-ne'e. Ha'u haree Maromak liuhosi na'i-lulik ida-ne'e, liuhosi relijioza ida-ne'e, liuhosi kazál ida-ne'e, joven, labarik, katuas, ferik, liuhosi timoroan tomak. Ita lori ba malu, ita hanorin malu ho ita-nia hahalok rasik, nune'e ita hotu bele to'o ba dalan Maromak nian. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Mai ita hotu fó liman ba malu, tulun malu nafatin, hadomi malu di'ak liután, perdua malu, haluha buat uluk nian, ita-nia pasadu sira, no haklean nafatin liafuan kmanek São João Paulo II nian ba timoroan tomak, katak sai masin no naroman mundu nian. Na'in-Feto sei hamaluk ita, ita-nia Na'in-Feto Ramelau, Na'in-Feto Aitara, Na'in-Feto sira ne'ebé ita sempre hato'o ita ninia promesa hodi haklean no haburas liután ita-nia fiar sarani. Abensoada semana.